Dise Bootschoft woat rutjeschekjt von Lebenswasser en de Cuauhtémoc, Chihuahua, Mexiko Jäajent. Fa mea Information, bitte finjt ons em Internet bie lebenswasser.org. Wie sent en eene Serie jewast von Wausen nu aul en Stoot. Vondoag es actually de achte Sindach, wua wie von dit räden doonen. Un een poa wichtje Dinja. Daut gaunze Thema haundelt sikj om, woo wie aus Christen wausen kjennen. Un veschiedne Areas, wua wie en wausen sellen. Un wausen woaren, really, fa ons gaunzet Läwen. Un de tweede Bootschoft, waut daut brocht, haundelt sikj om Taufas, aun dän Taufas. Soo, wan jie hia nich wieren, ekj wudd junt Moot moaken, om daut horchen, oba wie haben, soo aus Jacob aul säd, wie haben een Taufas, waut oppkjemt, un ekj wudd junt really Moot moaken. Wan du hia best un du een Christ best, du sajchst, ekj läw fa Jesus, oba du noch niemols jetauft best en Wota, hia es diene Jeläajenheit. Wie wudden jleichen, wan jieda Persoon, waut hia een Christ es, waut noch nich jetauft es, daut dee sikj wudden taufen loten. Wuarom? Wiels wie jleewen, daut de Bibel lieet daut. Daut es een Dinkj, waut wie sellen doonen. Wie sellen daut ut Obedience doonen fa Jesus. Daut es een Befäl, soo to sajen, waut hee ons jeef, daut wie ons taufen loten. Un soo, wie plonen aun een grooten Servicio to haben von Taufas. Daut woat een besondren Sindach sennen, soo aus Jacob säd. Woaren meist wie dän gaunzen Sindach äwa taufen un sinjen, soo waut. Woaren nich eene Bootschoft haben. Woat sea, sea voll sennen hia bie dän Dach. Soo, wie wellen ons aul reed moaken fa daut. Wiels wie wellen de Kjinja hia bie haben, nich bloos daut. Wie erwoaten, daut wie woaren noch väl Jast haben. Soo, wie woaren noch mea Steela oppstalen, wie woaren hia rein gaunz voll moaken. Un woat een gooden Servicio sennen. Daut woat eene Celebration sennen. Wiels wie weeten daut, wan wie ons Läwen no Jesus jäwen, hee jeft ons een nieet Läwen. Amen. Un soo, wie wellen een gooden Service haben. Ekj well die Moot moaken, wan du noch nich jetauft best un du läfst fa Jesus, hia es diene Jeläajenheit. Go no dän Infodesk no de Kjoakj, sign die doa opp un dan woat somebody met junt komen räden. Soo, wie gonen wieda en dise Series von Wausen. Un dit haft to doonen met de Vision un de Mission, waut Jesus siene Kjoakj jejäft haft. Hee säd en Matäus 28, hee säd: "Got en de gaunze Welt nenn un lieet an de Dinja, waut ekj junt jesajcht hab." Daut es, waut Jesus säd. En aundre Wieed, daut see wausen woaren. Wan wie Christen woaren, doa sent noch väle, väle Dinja, wua wie aun to wausen haben. Wan wie aul 10 Joa Christen sent, doa sent noch väle, väle Dinja, wua wie aun to wausen haben. Wan wie 30 Joa Christen sent, wie haben noch sea to wausen. Un soo, dit es een Dinkj, waut ons wichtich es aus Kjoakj. Wie jleewen, wie haben en ons Vision Statement, opp ons Vision Logo, wie haben de vea Dinja, doa soo aus daut von räden deed, eent von dee es wausen. Oba daut Wausen, daut passieet no dän Gloowen. Un soo, wan wie nu dän Gloowen haben, wie sajen: "Ekj läw fa Jesus, ekj sie een Christ, nu well ekj wieda wausen." Vondoag dän Thema haundelt sikj om frie sennen. Un besonda frie sennen von onse Vegangenheit. Woo kjenn wie frie sennen? Wie sungen groots: "My chains are gone, I've been set free." Daut es, waut wie groots sungen. Miene Kjäden sent wajch, ekj sie nu frie jemoakt. Un daut es, waut wie besonda vondoag no kjikjen wellen. Johanes Kapitel 8, Varsch 36. Jesus sajcht soo dit: "Doawäajen, wan de Sän junt frie moakt, sent jie werkjlich frie." Soo, Jesus kjemt un hee moakt ons frie. Un sien Wellen es, sien Plon es, daut wie frie sent. Daut wie frie Christen sent, wie sent frie von daut, waut hinja ons wia. Un oba een grootet Poat von dän Thema, een grootet, een sea wichtjet Poat von dän Thema von frie sennen von onse Vegangenheit, haft met dän Thema to doonen von Vejäwunk. Un daut es besonda, waut wie vondoag no kjikjen wellen. Woo kaun ekj frie sennen von miene Vegangenheit? Nu, eent von de ieeschte Froagen, waut ekj wudd sajen, es: Hast vejäft? Hast sest wäm vejäft? Ieeschtens, wie weeten daut, wan wie dän Gloowen kjrieen, dan sent wie vejäft, wie woaren vejäft von Gott. Un soo dan es et doa rein. Oba what about met de Menschen, waut rom ons sent? Veleicht Menschen, waut ons haben wee jedonen. Woo sent wie met Vejäwunk? Wan ekj junt wudd froagen, ekj well nich haben, daut jie Henj opphäwen, oba wan ekj junt wudd froagen, woo väl von junt sent mol wee jedonen worden von irjentwäm en jun Läwen? Wan wie wudden de Woarheit sajen, dan wudd jieda Haunt oppgonen. Jieda een von ons. Un soo daut es sea, sea wichtich, daut wie vejäwen doonen, wan doa Weedoag en ons Läwen jewast es. Veleicht es daut een eefachet Dinkj, wua doa veleicht een bät een Missvestentnis wia tweschen die un eene aundre Persoon. Du hast een Dinkj vestonen, dee meend een aundret Dinkj, oba daut jeft doa een bät waut Trubbel tweschen junt. Un dee Trubbel es doa fa Joaren. Un daut wia bloos een Dinkj, waut oajch vestonen wia. Veleicht fa some von junt jeit et noch väl deepa aus daut. Un somebody haft junt eefach wee jedonen, met Fliet, daut soo wult. Un daut jeit väl deepa. Un daut es en onse Seel bennen. Un wie kjennen dise Frieheit, waut Jesus fa ons haft, kjenn wie nich erfoaren, wiels wie läwen en eene bätre Welt. Daut es, waut wie vondoag von räden wellen. Fa some von ons, dee Weedoag es hia krakjt ver ons Jesecht, emma. Wie kjennen doa meist nich aun sest waut denkjen. Daut es emma hia gaunz fresch. Ekj feel daut noch. Daut es gaunz fresch. Fa some von ons es daut een Dinkj, waut wie begroft haben en ons Hoat. Un daut es doa aul deep bennen. Un daut es meist soo aus wan wie ons kjennen soo doonen, soo aus daut niemols passieet es. Un dan oba passieet daut rajchte Dinkj. Ooda du sitst de rajchte ooda de orrajchte Persoon. Un dan es et doa wada fresch äwadäl. Wiels daut wia, du proowst daut rauf to kjrieen en dien Hoat. Oba daut schauft nich. Wie sent en veschiedne Städen en ons Läwen. Veleicht haft eene Persoon die väajeläajen. Haft die een Dinkj jesajcht un een aundret Dinkj jedonen, die hinja daut Licht jefieet, soo to sajen. Veleicht haft somebody die abused, fisisch vekjielt. Veleicht es daut een Partner, dien Partner, waut nich es tru jewast. Daut sent veschiedne Dinja, waut wie derchgonen. Un daut es wichtich, daut wie maunchmol Tiet nämen doonen un en ons Hoat nenkjikjen doonen un seenen, wua sto ekj met Vejäwunk? Es daut wichtich, daut ekj somebody vejäwen doo? Wiels ekj jleew, wie woaren seenen, daut de Frieheit, waut Jesus fa ons reed haft, ekj hab mol dan erfoaren, wan wie Menschen vejäwen doonen. Wan wie Menschen loosloten doonen, soo to sajen, von de Weedoag, waut see ons jebrocht haben. Un soo, wan du soone Persoon best, waut et krakjt ver die haft emma, un daut es gaunz fresch, de Weedoag, un daut es doa gaunz kloa to spieren, ooda wan du soone Persoon best, waut et deep haft proowen to vestäakjen, to begrowen. Mien Jebäd fa ons aula es, daut vondoag daut Gott wudd derch sienen Heiljen Jeist un derch siene Krauft en ons schaufen un ons frie moaken von de Dinja en onse Vegangenheit. Un daut wie wudden wausen en onse Vejäwunk von een aundren Mensch. Vejäwunk es sea wichtich. En Markus Kapitel 11, 7, wua Jesus no siene Jinja rät. Markus Kapitel 11, Varsch 25. Un hee sajcht doa soo dit: Un wan jie stonen un bäden, wan jie enne Kjoakj sent, ooda wan jie tus sent, un jie doonen Gott aunbäden, jie komen toop toom am lowen, am priesen, un en dee Moment, daut Ziel, waut wie haben, es toom onsen Fokus aun Gott saten. Hee sajcht, wan jie stonen un bäden, un jeenwäm waut haben, jeenen aundren waut haben, dan sellen jie däm daut vejäwen, daut jun Voda em Himmel junt june Fälasch uk vejäwen kaun. Un soo, Jesus sajcht hia, du jleefst, daut du deist een goodet Dinkj, een jeistlichet Dinkj, du bätst, ooda du deist aunbäden, ooda du horchst ne Bootschoft, un opp eemol kjemt die waut aun, daut du waut hast jäajen janem. Jesus sajcht, hia mol opp met daut, waut du doa groots deist, met die un Gott, daut es goot, oba hia du mol met opp un doo janem vejäwen. En aundre Wieed, daut saul een wichtjet Dinkj sennen fa die. Hee sajcht en dän Moment, daut es wichtja aus bäden. Vejäwen. Un soo, ekj hop, daut wie lieren von dise Morjes, woo wichtich daut es, daut wie vejäwen doonen. Oba maunchmol, wan wie von disem gaunzen Thema von Vejäwunk hieren, dan schuw wie trigj un sajen: "No, no, no, daut hieet sikj fein, oba du weetst nich, waut mie passieet es. Du weetst nich, waut jana to mie deed. Du weetst et nich. Daut mach veleicht fein fa die sennen, vejäwen, oba du weetst nich, waut ekj derchjegonen sie." Eena hieet daut foaken. Veleicht haben see von die jespott. Veleicht soogoa jeit die daut soo aus een Frint, waut ekj haud, aus ekj oppwoss. See haud eene eldre Sesta, een Dach foat see no Hus, eene feine christliche Mejal, foat no Hus un kjemt een Voda, gaunz besopen, prellt enne Koa nenn un see es doa plazlich doot. Wäajen waut? Wäajen waut? Soo, de gaunze Famielje haud dan eene Entscheidunk to moaken, woa wie disen nu vejäwen ooda woa wie nich? Woa wie nu en Bettanis läwen ons gaunzet Läwen? Ooda woa wie nich? Un de Mame, waut see dan deed, see funk, aus see doa bie een funeral home wieren un äare Dochta wia doa em Soakj, dan funk see dän Foara von de Koa, dee waut besopen wia, un fruach see, aus hee wudd doa hankomen. Kjeem hee doa han, un dan doa bie dän Soakj, ver dän Soakj von äare Dochta, säd de Mame: "Ekj well bloos han, daut du seenen deist, waut du deist. Daut du seenen kaust, woo wichtich daut wia, waut du deist, daut du daut niemols wada woascht doonen. Un ekj well die sajen, hia, bie dän Soakj von miene Dochta, daut ekj vejäw die. Ekj vejäw die." Ekj säd aul, veleicht es dien Partner aun die nich tru jewast. Veleicht best du aun een Business Deal jewast un daut es aula Sieden jedreit. Un haft nich soo utjekomen aus waut du dochst. Un daut haft die Wee jejäft. Woo kunn jana daut doonen? Veleicht haft die daut soo jegonen, aus mien Dad daut jinkj, daut sien Dad de Famielje veloten deed. Ekj weet, hee haft junt de Jeschicht vetalt. Hee wia 6, 7 Joa oolt un sien Dad velat. Kjemt niemols trigj. Aus Voda. Daut es wichtich, daut wie vejäwen doonen, wiels wan nich, wie gonen ons gaunzet Läwen derch un woaren niemols werkjlich de Frieheit kjennen utläwen, waut Jesus fa ons haft. Un soo, ekj weet, wie han Wee en ons. Veleicht jeit die daut een bät soo aus mie daut maunchmol jeit. Wan du mie waut aundeist, dan es daut, mie es daut meddlich leicht toom vejäwen. Oba wan du miene Kjinja ooda miene Fru waut aundeist, dan hool die faust. Veleicht jeit die daut soo. Daut es wichtich, daut wie vejäwen doonen. Even wan de Wee nich jäajen ons jewast es, oba jäajen een von onse noe Famielje, ooda Kjinja, ooda Fru, Partner, ooda Brooda, Sesta. Et es wichtich, daut wie vejäwen doonen, even wan de Wee nich krakjt aun ons jedonen es. Väle von junt weeten onse Jeschicht, ekj un Debbie. Oba nu, wan wie von disem Thema von Vejäwunk räden doonen, un du sajchst, du weetst nich, waut ekj derchjegonen sie, ekj saj, ekj weet nich, waut du derchjegonen best. Ekj weet nuscht von, waut de Wee es en dien Läwen un woo wee daut deit. Oba ekj weet, waut et meent, toom vejäwen. Un ekj weet, waut et meent, toom Vejäwunk fälen. Onse Jeschicht bloos haustich, fa dee von junt, waut et nich weeten doonen, es, mearere Joa trigj, dan jinj wie derch schwoare Tieden en onse Ehe. Un daut kjeem bat doa, wua ekj rut jinkj, un ekj funk mie somebody else. Un ekj wia reed, miene gaunze Famielje to veloten. Wie hauden dan bloos twee kjliene Kjinja. Un wie wieren uteneen jekomen un ekj wia wajchjegonen un see äwa däm wia uk wajch. Un et schien soo aus aules wia nu derch. Wie wieren ons jäajenäwa jekomen. Un even wan ekj de Häafiera wia von daut mieeschte von daut, ekj must doano vejäwen, ar vejäwen, Debbie vejäwen, fa Dinja, waut see jäajen mie deed. Un see must aul jewess mie vejäwen, fa waut ekj deed. Un soo wie kjeemen, waut doa steit, Gott brocht daut soo trajcht, daut wie trigj toop kjeemen un wie fungen aun, een nieet Läwen to fieren toop. Oba Poat, een sea grootet Poat von daut nieet Läwen wia Vejäwunk. Wan onen de Vejäwunk wua wie oba noch nich irjentwua hanjekomen sent. Un daut es, waut wie vondoag von räden. Soo, wan du sajchst, daut ekj weet nich, waut du derchjegonen best, ekj weet nich. Oba ekj weet, waut daut meent, Weedoag to han, un ekj weet, waut daut meent, met een Partner Weedoag to han, un ekj weet, waut daut meent, vejäwen. Ekj weet, woo schwoa daut es. Un ekj räd met Debbie dise Wäakj, wie hauden wada ons Date Night dise Wäakj, un ekj muak mie reed fa dise Bootschoft, un wie räden doavon, von woo daut jinkj, aus wie en dee Tiet wieren, wua wie en de schwoare Vejäwungstiet wieren. Un daut es sea, sea schwoa. Un een Dinkj, waut see säd, waut mie väl wieet wia, es, ieeschtens, daut es nich eene Sind, wan wie doll sent en soone Tiet. Daut es nich eene Sind. Ekj weet, wie haben foaken jelieet, daut es eene Sind, doll to sennen. Oba de Bibel sajcht en Efeesa Kapitel 4, daut wan du doll best, dan doo die nich vesindjen en dee Tiet. Daut es waut hee sajcht. Un soo, wan du doa soone Weedoag derchjeist, daut kjemt äwa die opp eemol un dan woat eena doll, wuarom passieet dit? Ekj kaun nich jleewen. Waut jeit hia aun? Un eena kaun mol irjentwaut twei moaken. Ekj jleew, jie weeten, von waut ekj räden doo. Daut es nich onbedinjt eene Sind, doll to sennen. Waut eene Sind es, es doano waut wie doonen en dee Tiet, wua wie doll sent. Un soo, wie jinjen Temporada derch, un see jewess jinkj en Temporada derch, wua see doll wia. Äwa mie. Un waut ekj jedonen haud. See must entscheiden en dee Tiet, aus see wudd vejäwen ooda aus see nich wudd vejäwen. Ekj jinkj uk soo waut derch. Un soo, Vejäwunk es eene Entscheidunk. Daut es wichtich, daut wie daut vestonen doonen. Vejäwunk es eene Entscheidunk, waut wie moaken doonen. Daut es nich onbedinjt een Jefeel, waut wie haben. Daut es eene Entscheidunk. Ekj woa entscheiden. Ekj woa die vejäwen. Un dan, aus ekj mie doa no feelen doo ooda nich. Feelden wie ons no vejäwen? Sea lang nich, un besonda aul see. Wie feelden ons doa nich no. Oba Vejäwunk es eene Entscheidunk. Un soo, wan du Weedoag en dien Hoat hast, dan well ekj die Moot moaken vondoag, daut es Tiet, daut du de Entscheidunk nemst, wan du noch nich hast, daut du woascht vejäwen. Un wie räden doavon dise Wäakj, un de Entscheidunk, daut es nich bloos eemol de Entscheidunk moaken. Wie musten dan eene haulwe Stund lota de fresche Entscheidunk moaken. Un dan eene Stund lota, dan musten wie de fresche Entscheidunk moaken. Un dan dän näakjsten Dach, dan musten wie fresch entscheiden: Ekj woa vejäwen, ekj hab vejäft, ekj lot die loos. Un dan dän näakjsten Dach. Un dan äwa däm kjeem daut bat doa, wua daut bloos veleicht eemol de Wäakj wia. Un dan musten wie jiede Wäakj de Entscheidunk fresch moaken. Un dan kjeemen wie bat doa, wua daut jieda Moonat veleicht wia. Un nu? Wie denkjen doa weinich mol äwa. Oba wie gonen noch wieda en ons Vejäwunk. Un ekj jleew, daut woat soo bliewen, soo lang aus wie läwen doonen. Wan et nich emma bloos wäajen jan Trubbel es, waut wie dan mol hauden, oba vondoag dän Dach hab wie niee Trubbels. Wie komen ons jäajenäwa maunchmol. Daut es fresch needich, daut wie vejäwen doonen. Un daut wie de Entscheidunk moaken, daut ekj woa die vejäwen. Daut es, waut wie vondoag von räden wellen. Soo, wäa haft die wee jedonen? Ekj deel dit met junt, waut wie derchjegonen sent, met dän Ziel, daut die daut halpen deit, dien Hoat veleicht een bät optomoaken. Ah, dee han uk Trubbels jehaut. Jo, wie han sea Trubbels jehaut. Ekj deel daut met dän Ziel, ekj hop, du moakst dien Hoat een bät op, kjikjst doa fresch een bät nenn. Wäa haft mie wee jedonen? Veleicht wia et bie de Oabeit. Veleicht best du een Wieet. Un een von diene Oabeida haft die waut jestolen. Haft die waut wajchjenomen. Hast du dän vejäft? Veleicht best du een Oabeida un hast een Wieet jehaut, waut haft die waut fuatjestolen. Hast Oabeit, hast Stunden nenjedonen, hast Oabeit nenjedonen un daut nich betolt jekjräajen. Veleicht haud jie irjent waut berät opp een Joa, waut et wudd opp een Joa sennen, un dee haft die daut nich betolt. Daut es wichtich, daut du vejäwen deist. Veleicht hast du een noa Frint, waut du hast, un du hast dän waut metjedeelt. Un dän waut metjedeelt, waut du derchjeist. Un Dinj, waut du nich wust han aundre Menschen weeten. Näakjste Dinkj, waut du weetst, rät Bram Siemes doavon. Veleicht es et diene Elren. Diene Elren han die schlajcht behaundelt. Veleicht es et nich mol, daut see die vekjielt han, oba veleicht han see bloos niemols Leew bewäsen. Niemols die aunjefoten, jesajcht: "Ekj sie die goot." Weet jie, doa sent soo väl Menschen, dee gonen, dee läwen en Bettanis vondoag, wäajens 30 Joa trigj, soo aus äare Elren an behaundlen deeden. Veleicht een bekauntet Dinkj, mank ons aus Dietsche, actually, veleicht wia et een Schoolliera. Een Schoolliera haft die oajch behaundelt. Veleicht jestroft, un du dochst, die traft daut nich. Un vondoag dän Dach, soo schwind, du deist daut emma begrowen un denkjst doa nich äwa, oba soo schwind aus ekj von Schoolliera räd, dan es et doa aul wada un weetst krakjt, von waut ekj räd. Daut es Tiet to vejäwen. De Entscheidunk fresch moaken. Ekj woa vejäwen. Veleicht es et dien Partner, soo aus ekj aul säd. Veleicht sent jie soo waut derchjegonen, aus ekj un Debbie sent derchjegonen. Oba veleicht wia et nich soo oajch fa junt, daut dee ontru jewast es. Oba veleicht es et bloos fa junt, daut du soo feelen deist, daut dien Partner schazt die nich soo sea aus dee sull. Dee leeft die nich soo sea. Dee es leewa met de Frind toop aus met die. Ooda leewa bie de Oabeit aus met die. Un daut fangt aun to koaken en die. Veschiedne Dinja, waut wie derchgonen. Veleicht best du betta äwa ne Kjoakj, von wua du kjemst. Soo aus see die behaundlen deeden. Waut see doa deeden. Ekj saj bloos veschiedne Exempels, toom daut proowen opptowäakjen en jun Hoat. Wiels daut es wichtich, daut wie nich daut bloos proowen wajchtoschiewen un wajchtoschiewen. Daut es wichtich, daut wie dee Weedoag aunerkjanen doonen, oba daut wie dan vejäwen doonen. Mien Jebäd es daut vondoag, daut derch de Krauft, waut Gott haft, hee woat onmäajliche Dinja doonen en ons Läwen. Ekj saj onmäajlich, wiels en onse Krauft sent väle Dinja onmäajlich, oba en siene Krauft es aules mäajlich. Un soo, wie wellen Tiet nämen, toom no dit kjikjen. Soo, wuarom, wuarom vejäwen? Wuarom wudd ekj vejäwen sellen? Een poa Dinja. Onvejäflichkjeit deit mie wee. Daut es wuarom. Onvejäflichkjeit deit mie wee. Wan wie kjikjen en Hebräa Kapitel 12, Varsch 15, dan seenen wie soo dit: Un seet doano, daut kjeena Gott siene Jnod vesiemen mucht, un lot kjeene bettre Wortel oppwaussen un Trubbel aunreeden, wuaderch väle veonreinicht woaren. Hee rät hia von ne bettre Wortel. Weet jie, von wua de bettre Wortel häakjemt? Wan wie nich vejäwen doonen. Un hee sajcht, seet doano, daut kjeen von junt soo dit läwen deit. Hast mol eene Persoon jekjant, waut en ne bettre Wortel läwen deed, met ne bettre Wortel läwen deed? Un meist irjentwoo waut dee Persoon deit, jeit oajch un dee es emma doll un een kjlienet Dinkj passieet un dan opp eemol es hee fuaz doll. Daut es ne bettre Wortel. Oba veleicht es et nich soo oajch aus daut. Veleicht es et bloos soo aus ekj ieescht aul säd, soo schwind aus wie aun een jewesset Dinkj denkjen doonen, dan sent wie fuaz doll. Ne Froag fa die, hast ne bettre Wortel en die bennen vondoag? Wan ekj denkj fresch aun Ehe en dän Biespel un woo daut doa foaken schaufen deit. De Bibel sajcht ons, daut Leew woat nich aul de orrajchte Dinja, waut en de Vegangenheit sent, äwadäl schlapen. Love keeps no records of wrongs. Daut woat nich aula behoolen, aul de schlajchte Dinja. Oba weet jie, ne bettre Wortel, dee behelt rein jieda Dinkj. Un dan sent jie aul 17 Joa lota, un dan räd jie opp eemol von dit, un dan es jieda latsta Detail doa. Un dan deed see dit, un dan säd see dit, un dan deed see daut, un dan see dit. Daut es ne bettre Wortel. Ne bettre Wortel helt jieda Dinkj em Denkj. Wan wie vejäwen doonen un wan wie leewen doonen, dan hoolen wie nich jieda Dinkj em Denkj. Ekj un Debbie haben doa maunchmol von jerät, wan wie trigjdenkjen doonen no onse Tiet. Väle von de Dinja sent ons onkloa. Weet nich mea, waut krakjt passieren deed ooda woo daut passieren deed. Un ekj jleew, daut haft een Schoof to doonen met daut wie vejäwen doonen. Loosloten doonen. Wie woaren daut nich hia dicht bie hoolen, daut ekj daut veleicht een Dach wada brucken woa. Ne Wortel es een Dinkj, waut unja de Ieed es, un soo ne Wortel woascht nich von buten seenen. Wan wie sent bekaunt met dit, met de Foarmarie. Du hast eene Plaunt un dan doa unja de Ieed es de Wortel. Wie kjennen nich seenen, waut de Wortel es. Daut es een bät soo aus et foaken met bettre Menschen es. Kaust nich von buten jrod soo hastich seenen. Oba doo du mol een bät mank kjläwen enne Ieed, dan woascht boolt en, waut fa ne Wortel doa es. Best du soo staut? Hast ne bettre Wortel. Daut es een bät soo aus dän Movie, waut latstet Joa rutkjeem. Miene Kjinja jleichen daut sea. I don't know aus jie daut jeseenen haben, oba Angry Birds. Irjentwäa Angry Birds jeseenen? Angry Birds es een Movie von Väajel. Un I don't know aus jie noch hia schon mol dän Game spälen deeden aun jun Phone, oba du hast een Flitzboagen, dee es dän Väajel doa nenn. Scheetst dän äwa no de Schwien un proowst de Schwien waut too to saten, right? Hast du mol äwa jedocht, waut de Väajel doonen? Dee fleajen derch de Loft un dan boom, krakjt enne Waunt nenn. Un dan, pff, un dan es de Väajel wajch. Weet jie, väle von ons sent soo aus Angry Birds. Wie saten ons selfst too, toom proowen jan waut too to saten. Right? Hast mol soont jedonen? Scheetst die eent selfst derch dän Foot, bloos toom proowen jan waut wee to doonen. Daut es ne bettre Wortel. Daut es ne bettre Wortel un et es Tiet, daut wie met soont haundlen doonen, daut wie Gott loten en ons schaufen, wäajen soone Dinja. Wuarom vejäwen? Wiels Onvejäwlichkjeit deit mie wee. Een Schriewa säd, wan wie een Mensch nich vejäwen doonen, daut es een bät soo aus wan ekj Jeft drinkjen doo un hop, daut jana woat doa waut Schoden kjrieen. Woat bloos mie waut schoden. Wuarom vejäwen? Wiels mie woat daut wada aun Vejäwunk fälen. Mie woat daut noch mol wada aun Vejäwunk fälen. Soo ekj saul dise Persoon vejäwen. En Matäus Kapitel 6, Varsch 14 un 15 sajcht Jesus es dit: Wan jie Menschen daut vejäwen, wan dee sikj jäajen junt vesindjen, woat dän himlischen Voda junt uk vejäwen. Oba wan jie aundre Menschen äare Sinden nich vejäwen, woat junt dän Voda june Sinden uk nich vejäwen. Jesus sajcht, daut es sea, sea wichtich, daut wie vejäwen doonen, wiels ons woat et uk aun Vejäwunk fälen. Un nich bloos von Gott. Ons woat et Vejäwunk fälen von aundre Menschen. Wuarom saul ekj miene Fru vejäwen, wan see waut jäajen mie deit? Wiels mie woat et fälen, daut see mie vejeft, morjen, veleicht wan ekj waut jäajen äa doo. Mie woat et wada aun Vejäwunk fälen, daut es wuarom ekj vejäwen saul. Jesus vetalt eene Jeschicht en Matäus Kapitel 18, toom disen gaunzen Punkt ruthäwen, woo wichtich daut es. Un hee rät doa von een Maun, waut een aundren Maun waut schullich wia. Un de Bibel sajcht, daut hee wia am 10.000 Talenten schullich. Wie kjennen nich bejriepen, waut daut meent, oba een Talent wia about 70 Punt, about 30, 35 Kilo Golt. Daut wia een Talent. Un soo hee säd, dise Persoon wia am 10.000 Talenten schullich. Wan wie daut äwaräakjnen wudden, daut sent 700.000 Punt Golt. Daut es äwa 12 Billion, met een B, Billion Dolla. Daut es eene groote Som. Soo hee wia disen Mensch schullich un hee haud kjeen Wajch, woo hee dän kunn trigjtolen. Niemols. Wia onmäajlich. Kjemt hee ver disen Kjennich, waut hee schullich wia, un prachat am un lot mie loos. Ekj woa niemols kjennen betolen. Un de Kjennich well am aul em Jefenkjnis nenstoppen. Un hee prachat un sajcht: "Halp mie met dit. Please, halp mie." De Kjennich haft Metleet met dän un hee deit am vejäwen aules, waut hee haft. Un sajcht: "Ekj woa die daut strikjen, wiels ekj weet, du kaust daut niemols betolen." Dan jeit disen Maun rut, foat no Hus un haft doa opp eemol een Maun, met waut hee schaufen deit. Un disen Maun es am veleicht 20, 30.000 Dolla wieet. Un hee kjwält dän Maun un hee nemt dän un hee sajcht: "Du woascht mie trigjtolen." Oba hee kaun nich, hee kaun nich. "Halp mie." "Nä, du woascht mie trigjtolen un wan nich, em Jefenkjnis nenn met die." Jesus säd, daut some von ons sent soo staut. Hee säd, wie jleichen daut sea, wan Gott ons vejäwen deit, oba wie sent nich reed, toom dit selwje Metleet han met dän Näakjsten. Ekj jleich daut sea, wan Gott mie vejäft haft fa aul dee Dinja, waut en miene Vegangenheit sent. Un dee Dinja, waut tweschen ekj un miene Fru wieren, aus ekj jleich daut sea, daut Gott mie vejäft haft. Un ekj näm daut fuaz aun un dankscheen Gott. Un dan kjemt somebody else jäajen mie met een Dinkj, waut nich een Vieedel, nich een Tieendel soo groot es. Un ekj saj: "Ekj woa die nich vejäwen." Ekj sie krakjt soo aus dee Maun, waut eene groote Schult haud. Jesus sajcht, daut es wichtich, daut wie vejäwen doonen, wiels ons woat daut fresch aun Vejäwunk fälen. Hebräa 12, waut wie jrod lausen, hee sajcht soo steit: "Un seet doano, daut kjeena Gott siene Jnod vesiemen mucht." Von waut rät hee? Hee sajcht, daut Gott siene Jnod es en ons Läwen nenjekomen. Un wan wie daut aunerkjanen doonen, dan woat dee Jnod derch ons schälen, soo to sajen, daut wie reed sent, om dän Näakjsten vejäwen. Hee sajcht, doot nich Gott siene Jnod ophoolen. Lot daut derchschälen. Du hast Vejäwunk jekjräajen von Gott, sie reed toom vejäwen. Lot de Jnod derchschälen, wiels wan wie de Jnod hia ophoolen doonen, daut et bloos bat hia schälen kaun un nich bat dän Näakjsten schälen, hee sajcht, dan woa jie eene bettre Wortel han. Dan woa jie en Bettanis läwen. Soo ekj well junt Moot moaken, lot de Jnod derch junt schälen. Soo du sajchst, okay, ekj woa vejäwen. Woo doo ekj daut? Woo doo ekj vejäwen? Bloos een poa Dinja haustich, woo jie vejäwen kjennen. Bäd fa dee, dee die wee deed. Bäd fa dee Persoon, dee die wee deed. Un ekj saj hia nich, daut jie bäden sellen, daut dee omkjemt. Nä. Bäd fa dee. Säajent dee. Jo? Lukas Kapitel 23, Varsch 34 sajcht et dit: Jesus es aum Kjriez, see kjwälen am doa, un hee sajcht: Voda, vejeff an, wiels see weeten nich, waut see deeden. Krakjt doa, en däm Moment, wua see am wee deeden, deed hee aul vejäwen. Säajen an. Matäus 5, Varsch 43 sajcht, Jesus rät hia un hee sajcht: Jie han jehieet, daut doa jesajcht es: Du saust dien Noba goot sennen un dien Fient schlajcht sennen. Ooda hate. Daut du saust dien Fient schlajcht sennen. Dit wia een Dinkj, waut bekaunt wia en äaren Dach. Daut es wuarom hee sajcht: Jie han jehieet, daut see dit sajen. Weet jie, de Reema, waut doa rom an wieren, see hauden eefach een Gott, waut see aunbäden deeden, un dän Gott sien Nomen wia Aufrechnen. Revenge. Soo see wieren bekaunt met daut. De Juden wieren bekaunt met dit, wiels see jleewden un see hauden jehieet, een Tähn fa een Tähn, een Uag fa een Uag, een Läwen fa een Läwen. Jesus sajcht: Jie sent bekaunt met dit. Oba, Varsch 44, ekj saj junt, siet june Fiend goot, sajcht hee hia, un säajent dee, dee junt flieekjen. Doot Goots fa dee, dee schlajcht to junt sent. Bät fa dee, dee junt beleidjen un vefoljen. Haft die somebody beleidicht en dien Läwen? Hia es een Wuat fa die. Bät fa dee. Säajent dee. Woat daut leicht sennen? Opp kjeen Wajch. Oba wie motten daut doano doonen. Säajent dee, waut die han wee jedonen. Rajchte Woakjen komen ver rajchte Jefeelungen. Wie säden ieescht, ooda ekj säd ieescht, wäajen de Jefeelungen. Feelden wie ons no ons vejäwen? Sea lang nich, nich. Feeld miene Fru no mie säajnen? Sea lang nich, nich. Oba ne Woarheit, waut doa es, es rajchte Woakjen komen emma ver rajchte Jefeelen. Un soo, wie sajen, ekj woa vejäwen, ekj woa säajnen, ekj säajen, Gott säajen am, säajen ar. Un wan wie daut doonen un doonen, dan komen de Jefeelen doano. Oba daut fangt aun met een rajchte Woakj. Veleicht fa some von junt, daut es Tiet vondoag, daut jie aunfangen somebody to säajnen. Veleicht es Tiet, daut jie aunfangen fa somebody to bäden. Daut Gott an woat säajnen. Rajchte Woakjen komen ver rajchte Jefeelen. Soo, wie wellen fa dee bäden, waut ons han wee jedonen. Woo kjenn wie noch een Mensch vejäwen, waut mie haft wee jedonen? Vejäw, soo aus du vejäft best. Vejäw, soo aus Jesus vejäwen deed. Hee vejeef gaunz. Un hee vejeef emma wada un emma wada un emma wada un emma wada. Petrus kjeem no am un fruach am: Gott, Jesus, woo foaken saul ekj vejäwen? Säwen mol? Hee säd: Nä, 70 mol säwen. En aundre Wieed, vejäw, vejäw wieda. Vejäw, soo aus du vejäft best. Kolossa, Kapitel 3, Varsch 13, sajcht et dit. Paulus rät hia no de Kjoakj, no ons aula, un hee sajcht: Vedroacht eena dän aundren un vejäft junt unjarenaunda, wan wäa eene Kloag jäajen dän aundren haft. Soo aus de Har junt vejäft haft, soo mott jie uk vejäwen. Soo mott jie uk vejäwen. Ekj well hia bloos waut bie sajen, wiels some von junt woaren dit oajch vestonen. Some Menschen froagen: Na, woo doo ekj daut, wan ekj en een Heim sie, veleicht en eene Ehe sie, wua ekj vekjielt woa, wua miene Kjinja vekjielt woaren? Saul ekj bloos vejäwen un doa bliewen un daut loten wieda gonen? Opp kjeen Wajch. Ekj wudd sajen, go doa mol rut, kom bie eene Städ, wua du secha best, un vejäw von doa. Doo vejäwen, oba nich doa bliewen un die loten vekjielen Dach fa Dach. Daut es nich von waut wie hia räden doonen. Soo vejäwen meent nich, daut wie doa bloos lijen doonen un onse Kjinja doa loten lijen un vekjielt woaren. Daut es nich von waut wie räden doonen. Komt doa rut, komt bie eene sechre Städ un dan vejäft von doa. Daut es doano wichtich, daut wie vejäwen doonen. Un bät fa dee Persoon, daut doa woat Vesöhnunk sennen un daut jie toop komen, fresch aus eene Famielje. Oba daut es nich needich, daut jie doa bliewen doonen, wan jie en Jefoa sent. Well daut doa bloos bie sajen, wiels doa sent soone Kasos. Vejäw soo aus du vejäft best. De Punkt hia es dit: Een Mensch, dee vejäft es, deit aundre vejäwen. Wan ekj aunerkjan un weet, Gott haft mie vejäft von miene Vegangenheit, un ekj läw en siene Jnod, dan sie ekj reed om dän Näakjsten uk vejäwen. Vejäwen meent nich daut goot nanen, waut dee jedonen haft. Vejäwen meent bloos, daut ekj woa dän loosloten, ekj woa dän säajnen, ekj woa fa dän bäden un ekj woa hopen, daut Gott en dän sien Läwen waut deit, om dän no Hecht brinjen. Ekj woa dän vejäwen. Wuarom sie ekj reed om daut to doonen? Wiels ekj weet, wua ekj wudd sennen, wan et nich fa Gott siene Vejäwunk wia en mien Läwen. Ekj wia krakjt doa, wua irjent sest wäm es, en daut oajchste Faul, waut du die kaust väastalen. Daut es, wua ekj wudd sennen, onen Gott siene Vejäwunk. Soo daut moakt mie leichta reed, om dän Näakjsten vejäwen. Moakt mien Hoat dolla op. Weet jie, wan wie eene Persoon vejäwen doonen, wan wie Persoon, wan wie sajen, wie haben dän hia un wie vejäwen dän un wie loten dän loos, dan opp eemol es doa eena, waut em Jefenkjnis wia, es loosjeloten, oba weet jie waut, daut es nich jana, waut daut loosjeloten es, daut sent nu ekj, waut nu frie sent. Wan ekj janem vejäwen doo, woa ekj frie. Un Jesus säd, sien Plon fa ons wia, daut wie frie sent. Hee säd, wäm dän Sän frie moakt, dee es werkjlich frie. Daut es, waut hee fa ons well haben. Vejäwunk es Poat von daut. Un soo, ekj well die Moot moaken vondoag. Kjikj en dien Hoat nenn. Hast du eene Persoon, waut du motst vejäwen? Hast du eene bettre Wortel en die bennen? Wuarom vejäwen? Wiels wan du en Onvejäwlichkjeit läwen deist, daut deit die wee. Daut deit die Schoden. Du deist Jeft utdrinkjen. Woo kjenn wie een Mensch vejäwen? Bäd fa dän. Fang aun met daut. Veleicht hast du aul een Mensch, waut doot es. Du motst am doano vejäwen. Bäd un lot daut loos. Froag Gott fa Help. Saj: Gott, ekj hab dise Weedoag aun mie un ekj kaun et meist nich looswoaren. Help mie, dän Mensch to vejäwen. Wan dee läft, help mie, dän Mensch to säajnen. Säajen am, Jesus. Säajen ar. Jesus well haben, daut wie aula frie sent. Un hee well ons halpen. Poat von daut es met de Weedoag haundlen, waut en ons Vegangenheit es. Dankscheen fa dise Bootschoft derchhorchen. Fa mea Information, bitte finjt ons em Internet bie lebenswasser.org.